Bismillahirrahmanirrahim. Cara membuat drop list pada sel Excel terpilih. Sebagai contoh yang seperti sini, ada vendor di sini. Kalau kita klik pada Sindoro CT, maka di sebelah kanannya ada pilihan Nusantara, vendor-vendor yang lain untuk transportasi. Demikian contohnya. Caranya adalah yang pertama kali Anda buat list sheet baru di sini. Silahkan diteruskan ke bawah. Kemudian dikasih nama pada name box dengan data trans. Seperti ini. Kemudian enter. Kemudian kembali ke sheet semula. Ya. Cara melakukan untuk membuat drop down list sebagai berikut. Kita delete terlebih dahulu. Kita ke sel yang akan kita buat drop listnya. Kemudian dari sini klik tombol data. Data validasi. Pilih list, kemudian klik source. Demikian, kemudian arahkan kursor ke data list. Scroll ke sini. Ya, sama dengan db underscore trans. Oke, klik ini. Klik OK lagi. Ini sudah jadi. Lakukan hal yang sama untuk lokal transport jika ada. Kemudian untuk co-driver, kita buat juga satu persatu dari lokal transport sebagai contoh di sini. Untuk lokal transport, kita buat data list dropnya seperti ini. Kita atur terlebih dahulu untuk weight-nya. Untuk mengatur weight secara otomatis bisa dilakukan seperti ini. Kita blok. Ya, kemudian pada tab home, kita klik ini untuk wrap tag-nya. Kemudian arahkan pada sel format auto fit column width. Lebarnya kita sesuaikan. Selesai. Kita lanjut untuk membuat drop down list. Anda bisa atur untuk sejumlah 1 hingga 19 atau lebih. Kemudian kita kasih nama lokal trans. Penulisan pada name box tidak boleh terputus, harus disambung dengan underscore. Kita enter. Kembali ke sheet awal. Lakukan hal yang sama. Klik data. Data validasi. List. Kemudian source-nya. Kita pilih pada data list. Nah. Sama dengan local underscore trans. Kita klik ini kembali. Oke. Maka sudah terpilih suatu pilihan. 1, 2, 3, 4. Untuk menambahkan silahkan ke data list di sini. Timpa dengan vendor-vendor yang sesuai dengan local transport. Sebagai contoh seperti ini. Jangan lupa klik save. Kembali ke awal. Maka di sini untuk andong dan becak sudah terpilih. Lakukan hal yang sama untuk komponen yang ada di bawahnya.
Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.